Tveir reyndust smitaðir af kórónaveirunni í landamæraskimun í gær. Lögreglumaður á Selfossi smitaðist af Rúmenum sem voru handteknir um helgina. Viðbúið bakslag, segir sóttvarnalæknir. Sýni voru tekin úr 78 farþegum í Norrænu í Seyðisfjarðarhöfn í morgun. Farþegum fjölgar á næstu vikum og óvíst er hver skimar ef hjúkrunarfræðingar fara í verkfall. Í fyrsta sinn í 11 ár leggur Hafrannsóknastofnun til að dregið verði úr þorskveiðum. Almennt leggur stofnunni til að dregið verði úr veiðum vegna lélegrar nýliðunar. Allir íbúar Peking hafa verið beðnir að halda sig innan borgarmarka. Yfirvöld segja útbreiðslu farsóttarinnar graf alvarlega. Smit greindust á Nýja-Sjálandi í fyrsta sinni í rúmar þrjár vikur. Steralyf sem notað er við bólgum og ofnæmiseinkennum dregur verulega úr dánartíðni sjúklinga sem veikjast alvarlega af kórónuveirunni. Lyfið er lyfseðilsskylt hér á landi og til í flestum apótekum. Gott kvöld, 7 manns eru nú í einangrun hérlendis með kórónuveiru smit þar af Íslendingu sem kom til landsins í gær og lögreglumaður sem hafði afskipti af Rúmenum og Selfossi fyrir helgi. 2000 farþegar hafa komið til landsins Keflavíkurflugvöll á 2 dögum. 860 komu í dag en 1100 komu til landsins í gær en þá voru tekið 927 sýni. Börn yngri en 16 ára þurfa ekki að fara í skimun. 2 sýni greindust jákvæð, annað hjá erlendum ferðamanni en hann með mótefni í blóði og þarf því ekki að fara í einangrun. Íslendingur sem búsetur ytra greindist með smit og kominn í einangrun. Þetta bakslag miðað við það sem að hefur verið undanfarið. Við höfum náttúrulega ekki verið að sjá nein raunveruleg smit undanfarið og í þeim skilningi er þetta bakslag en þetta er eitthvað sem við bjuggumst við að myndi gerast. Við getum búist við því áfram og við verum bara að vera tilbúin til að takast á við það. Þórólfur telur að Íslendingurinn sé með lítil einkenni COVID-19. Það er náttúrulega bara kemur til smitrakningarteymisins í gærkvöldi og síðan í morgun eftir að hafa búin að vera á göngudeild þá fór smitrakningin að ganga á fullri ferð. Einn lögreglumannanna á Selfossi sem settur var í sóttkví á laugardag eftir að hafa átt samskipti við Rúmena sem grunaðir voru þjófnaðir eftir helgi greindist með smit í morgun. En viðkomandi er núna kominn í einangrun. En var í sóttkví áður þannig að það er ekki hætt og að við komum að við smita einn annan. Verið þeir að sníða nökra af sýnatökuna á vellunum í gær, til dæmis fengu sumir ekki senda tilkynningum niðurstöðu sýna og nú eru sýni úr hverju flugi sér beint til íslenskar erfðagreiningar. Íslendingar sem kom til landsins í gær eftir langa veru í útlöndum voru skiljanlega ánægðir með að hitta sína nánustu í gær. Við sáum það náttúrulega bæði sem vorum að Keflavíkurflugvelli í gær og sáum við fréttum fólk var að faðmast þegar kemur í lyftu, slíkt er náttúrulega bara gengur ekki. Og þetta á ekki síst við Íslendinga því að við vitum að það er meira hætta á smiti að því að þeir eru í nánara sambandi við landsmenn heldur en ferðamennir. Og eins og sóttvarnalæknir nefndi þá stendur til að koma með leiðbeiningar annars vegar hvernig Íslendingar hefða sér í útlöndum og hins vegar þeirra heimi komið. Fólk á að fara í nokkurs konar sóttkví þegar að kemur til landsins, fara á áfangastað og halda sig þar þangað til niðurstaði komin. Páll Þórhaldsson, skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu sem haldið hefur utan samhæfingu við opnun landamæranna, sagði á fundunum í dag að sætaframboði í byrjun júlí á Keflavíkurflugvelli yrði 9000 sæta á dag. En Isavia getur stýrt umferðum völlinn 2 vikur fram í tímann. Útilokað er að afgreiða sýn úr 9000 farþegum en hægt er að sinna 2000 á dag. Áttu von á því að það myndir þarna flöskuháls? Það getur vel verið, það er verkefni fyrir Isavia og yfirvöld að stýra flæðinu til Íslands þannig að við förum ekki yfir þá tölu. Ef að svo tala verður eitthvað hærri, þá þarf fólk að fara í sóttkví. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu leitar að 3 karlmönnum sem grunaðir eru brot á sóttkví og kunna vera smitaðir af COVID-19. Mennirnir 3 komu til landsins á mánudag í síðustu viku. Talið er að þeir hafi verið í hópi Rúmena sem komu með sama flugi og eru nú vistaðir í sóttvarnarhúsinu. Lögreglan biður alla sem geta veitt upplýsingar ferðir mannanna eða dvalarstað að hafa samband í síma 112 112. Farþegar sem komu með Norrænu til Seyðisfjarðar í morgun voru skimaðir á kaffihúsi borð í ferjunni. Þýsk ferðakona segist hafa fengið óskýrar upplýsingar hvað gera skuli meðan biðir eftir niðurstöðum.
Átta manna sýnatökuteymi Heilbrigðisstofnunar Austurlands beið eftir ferjunni á Seyðisfirði í morgun. Teymið átti að fljúga til Færeyja í gær og taka sýni á leiðinni, en það gekk ekki eftir. Við ætlum að fara borð í Norrænu, hún að leggja í höfn og við ætlum að taka COVID-test af farþegunum. Þeir eru borð 155 en tæplega 90 sem þarf að skanna að við höldum. Við reiknum að við náum að annað þessu á cirka klukkutíma. Hádegi lendir líka fyrsta einkaflugvillin á Egilsstaðaflugvelli. Það mun fara starfsfólk frá okkur til að taka strok úr þeim farþegum líka. Þarna var á ferðinni ein af einkaþotum breska auðkýfingsins Jim Ratcliffe. Borð í Norrænu á Seyðisfirði fóru hlutirnir í hægagang. Það töluvert af fólki sem annarkvært skráu sér rangt inn í tölvukerfið eða á vefsíðinni eða hefur ekki lokið skráningu. Það tefur okkur svolítið þannig að þetta tekur lengri tíma en við heldum. Það þarf betri leiðbeiningar áður en að fólki kemur í skipið held ég. We don't know what we have to do while we are waiting on the result of the test. And I think the information that was given us was not so good. But I think it's the first time for everybody and then it's okay. Í næstu viku koma 300 farþegar og eftir tvær vikur yfir 600 sem gæti kallað á alltaf 30 manna sýnatökuteymi ef áfram yrði skimað á Seyðisfirði. Hjúkrunarfræðingar hafa boðað verkfall á mánudag en ferjan kemur daginn eftir. Nú erum við hjúkrunarfræðingar ekki að fara í sýnatöku þá eins og við gerðum í dag og erum náttúrulega ekki að fara heldur að fljúga út til þess að taka sýni borði í Norrænu tilbaka. Ég svo sem get ekki svara hvernig að leysa það. Sýnaglösin fóru með flugi til Reykjavíkur í úrvinnslu hjá íslenskri erðagreiningu og ættu farþegar að fá niðurstöðuna í SMS-boðum síðar í kvöld. Hafrannsóknastofnun leggur til 6% lækkun á aflamarki þorsks. Í fyrsta sinn í 11 ár lagt til að dregið verði úr þorskveiðum. Framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi segir þetta vonbrigði. Hafrannsóknastofnun kynnti í morgun úttekt á ástandi helstu nytjastofna á ráðgjöf fyrir næsta fiskveiðiár. Almennt leggur stofnunin til að dregið verði úr veiðum. Lagt til að dregið verði úr þorskveiðum 6%. Í flestum tegundum stafar það af minnkandi nýliðun á undanförnum árum sem við höfum ekki alveg fullar skýringar á. En í þorskinum það fyrst og fremst lækkun í vísitölum og vísbendingar að veiðiálag í eldri fisk hafi aukist mikið. Heilt yfir er kannski, það er ekki stórar áhyggjur þarna. Auðvitað eru alltaf vonbrigði að sjá þegar að ráðgjöf fer niður eins og sérstaklega í þorski 6% lækkun. Ég held hins vegar að þetta sé ekki stórt áhyggjefni. Við eigum alltaf að búast við því að sveiflur séu í ráðgjöf hvað fiskistofna varðar. Ráðlagt aflamark ýsu hækkar 9% frá yfirstandandi fiskveiðiári og ráðlagt aflamark grálóðu 10%. Aflamark fyrir síld hækki 3%. Lagt til að aflamark ufsa verði 2% minna og að dregið verði úr gullkarfaveiðum 9%. Mesta ráðlagða lækkunin er á aflamarki keilu 41%. Hlýri er þó sú tegund sem Hafrannsóknastofnun hefur mestar áhyggjur af. Stofnunin telur að hlýrastofnin sé komin niður fyrir varúðarmörk. Lækka þurfi aflamark 12%. Og þá eigi að heimila að sleppa hlýra. Stóru stofnun eins og þorskur, ýsa, ufsi, karfi og núna síld, svona sínir batamerki, eru í mjög góðu standi. Og í rauninni er lækkunin í þorski núna mjög lítil miðað við það sem kannski er í mörgum öðrum stofnum. Ég veit nú ekki hvernig árið mun lokast fiskveiði árið sem nú er að líða. Þannig að þær auðvitað hafa komið upp áföll á því ári. Byrjun árs var tíðarfar mjög slæmt, svo brestur á COVID, þannig að eitthvað verður nú hugsanlega geymt til næsta fiskveiðárs. Þannig að það er kannski ofsnefnt að segja til það hver raunveruleg verðmæti verða þegar upp er staðið. En 6% lækkun hlýtur jú alltaf að því að einhverja lækkun í verðmætum. Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Hver eru þín viðbrögð þessum tillögum Hafrannsóknastofnunar? Þau eru svona ákveðin vonbrigði með það hvernig ráðgjöfin í þorski er og auðvitað eru svona ljósir púntar innan í þessu en það er umhugsunar virði og raunar holt fyrir okkur líka sömulegis að huglega hvernig á þessu stendur en ég tek eftir því að í kynningun á þessu er talað það að við höfum ekki fengið slíka tillögu núna í 11 ár frá Hafrannsóknastofnun. Ég minni bara á það fyrir svona rétt rúmum 10 árum var ráðgjöfin frá Hafrannsóknastofnun í þorski 150.000 tonn
og við erum að tala um að ráðgjöfun í ár sé 256.000 tonn. Þannig hefur aukist mikið hægt, á því síðastliðin 10 árum. Já, ég meina þessi uppbygging gengur svona hægt og bítandi, ekki í stórum stökkum, en allir vildu sjá þetta ganga hraðar. En það að skuli vera lagt til að það verið dregið þorskuðum, það lítur að valda áhyggjum. Já, það veldur svona ákveðnum vonbrigðum, getum við sagt. Ég held að við séum að í stakkbúin til þess að takast á við þetta, við þurfum að greina þetta og skoða hvernig á þessu stendur. Stofnunin hefur sagt að vorallið voru ákveðum vonbrigð, það er svona ákveðum vafamál varandi þá og þeir segja binda vonir við haustrallið, sjáum hvað kemur út úr því. Við hljótum samt Íslendingar alltaf að vera undir það búin að nýting á fiskimiðum, fiskistofnunum okkar, verður alltaf háðsveiflum. Það er óhjákvæmilegt. Og nú er það þitt sem sjávarútvegsráðherra að taka ákvörðun ætlar að fara eftir ráðleggingum Hafrannsóknastofnunar? Ég ætla nú að fá tíma til þess að gaumgefa þetta betur og fara yfir ráðgjöfina betur með Hafrannsóknastofnun. Ég er með ákveðna spurningar uppi sem að ég vil fá skýrari svör við áður en að við tökum endanlega ákvörðun það hvað við gerum. Örstutt, hvaða spurningar eru það? Ég vil fá að vita hvað er áhrifin af því eru að bæta við árgöngum inn í vísitöluna. Það er verið að bæta við árgöngum, við höfum nýtt árgönguna frá 1-10 ára, við erum að taka inn árganga núna frá 11-14 ára. Þannig að það er ýmsir þættir varandi þetta sem að ég þarf bara sem leikmaður í málinu að fá fyllri skýringar á. Kristján Þór, takk fyrir komuna í beina útsendingu takk. Til okkar. Félag prófessora við Ríkisháskóla mótmælir harlega því sem það kallar pólitísk afskipti fjármála og efnahagsráðuneytisins af ráðningamálum tímaritsins Nordic Economic Policy Review. Ráðuneytið neitaði að styðja Þorvald Gylfason í stöðu ritstjóra. Í yfirlýsingu prófessora segir að afskipti ráðuneytisins skorti málefnalegan grundvöll og að þau afhjúpi skilningsleysi á vísindastarfsemi. Þau sitja í tímariti niður og séu ráðuneytinu til álits nekkis. Íslenskt samfélag þurfi síst á því að halda að stjórnvöld leggi stein í götu vísindamanna sem falast sé eftir til starfa í krafti þekkingar sinnar. Yfirvöld í Peking segja útbreiðslu COVID-19 í borginni graf alvarlega. Í dag var tilkynnt ný smiti í Nýja Sjálandi í fyrsta sinni í 24 daga. Í Berlín hafa nærri 400 heimili verið sett í sóttkví vegna hópsmits. Öllum þeim tæplega 20,5 milljónum sem búa í Peking hefur verið ráðlagt að sleppa öllum ónauðsynlegum ferðalögum út fyrir borgarmörkin. Þá hefur skólum verið lokað á ný í borginni til þess að reyna hemja útbreiðslu farsóttarinnar. Í dag var tilkynnt 40 ný smit í Kína, þar af nærri 30 í Peking. Flest smit þar eru rakin til matarmarkaða. 11 mörkuðum í borginni hefur verið lokað og útgöngubann hefur verið sett á í nálægum hverfum. Búið að taka sýni úr tugþúsundum síðustu daga og mikið púður virðist lagt í smitrakningu. Tungva西城区政府官方微博微信等平台发布信息，要求5月30号以来，凡是到过广外天堂红莲菜市场的人员，主动向居地居住地的社区报告。 Nýja Sjáland er ekki lengur laust við COVID-19. Tvö ný smit greindust þar í dag í konum sem komu frá Bretlandi til Nýja Sjálands fyrir í þessum mánuði. Aðeins 8 dagar eru frá því að síðast var vitað virt smit og þá lýsti Jacinda Ardern, forsætisráðherra, landið laust við COVID-19. Obviously, at the border, there is a reason that we have a very rigorous process. It's exactly because, at the moment, COVID is surging worldwide. New Zealand may be in very particular circumstances. The rest of the world is not, which is why our border closures and our quarantining process and all of the standards we have remain so important. Þjóðverjum hefur gengið vel að ná tökum á faraldrinum með að við flestar aðrar þjóðir. En nú hefur komið upp hópsmit í Berlín. Jetzt gerade haben wir Haushalte in 6 Wohnhäusern unter Quarantäne gesetzt und davon sind insgesamt 369 Haushalte und wir haben in den betroffenen Haushalten mittlerweile 57 Neuköllnerinnen und Neuköllner positiv getestet. Sterkar vísbendingar eru að ódýrt og velþekkt lyf geti bjargað lífi sjúklinga sem veikst hafa lífshættulega af COVID-19. Lyfið fæst í lyfjaverslunum hér á landi.
Dexametason er steralyf sem notað við bólgusjúkdómum, ofnæmiseinkennum og til að hafa stjórn á starfsemi nýrnahettubarkar og heiladinguls eins og segir í lýsingu á lyfinu í íslenskum lyfjaverslunum. Sérfræðingar við Oxford Háskóla í Bretlandi hafa prófa lyfið á alvarlega veiku fólki og þær rannsóknir benda til þess að hægt sé að draga úr dánartíðni fólks sem sett hefur verið í öndunarvél úr 40% niður í 28% og dánartíðni þeirra sem fá súrefnisgjöf úr 25% í 20%. It really is showing quite a significant effect. And it's really important because the drug itself is very widely available. It's on almost every pharmacy shelf in every hospital. It's available throughout the world and it's extremely cheap. Þeir segja tilraunirnar benda til þess að hægt hefði verið að bjarga 5.000 mannslífum í Bretlandi með að notkun þessa lyfs. Lyfið gæti komið að góðu gagni í mörgum vanþróaðri ríkjum sem nú berjast við útbreiðslu veikinnar. Martin Landrey sem stýrir rannsókninni segir í samtali við breska ríkisútvarpið að sjúkrahús ættu nú þegar að gefa mjög veiku fólki lyfið. Hins vegar eigi fólk sem veikt heima hjá sér ekki að taka lyfið, það sé óþarfi, og engar vísbendingar séu að lyfið hjálpi þeim sem sýni væg einkenni veikinnar. Tilraunir á þessum sterum hófust í mars leið og byrjað var að gera tilraunir með malaríulyfið hydroxychloroquín. En þeim tilraunum hefur verið hætt þar sem það virtist hafa gagnstæð áhrif og auka dánartíðni frekar en hitt. Dexametason fæst í flestum lyfjaverslunum hér á landi. Það selt í mismunandi sterkum og stórum skömmtum og lyfseðilsskylt. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra hefur ákveðið að skipa Arnfríði Einarsdóttur í embætti dómara við Landsrétt frá og með næstu mánaðamótum. Þetta í annað sinn sem Arnfríður skipaði dómari við réttinn. Arnfríður ein fjögurra dómara sem styr stóðum þegar Sigurður Andersen þáverandi dómsmálaráðherra tók þá fram fyrir aðra umsækjendur sem dómnefnd hæfi umsækjendamat hæfari. Dómararnir fjórir hættu dómarastörfum í mars í fyrra eftir að Mannréttindadómstóll Evrópu dæmdi gegn íslenska ríkinu í máli manns sem Landsréttur sakfelldi. Lítið verður skrúðgöngur, hoppukastala og skemmtiatriði á óhefðbundnum þjóðhátíðardegi í ár. Íslendingar eru hvattir til að halda daginn hátíðlegan heima. Hér við Arnarhól er ekki mikið að vera og engin undirbúningur í gangi en undir venjulegum kringumstæðum myndu 2000 taka þátt í hátíðahöldum hér á morgun. En í ár verður breyting þar á. Reykvíkingar eru hvattir til að halda eigin þjóðhátíð, skreyta heimili sín og garða með íslenska fánanum og taka þátt í að telja fánana sem prýða heimili borgarinnar. Létt stemning verður á Klambratúni þar sem gestir geta gætt sér á veitingum úr matarvögnum og sirkuslistamenn sína listi sínar. Skrúðganga og gleði á Rútstúni í Kópavogi víkur fyrir hátíðahöldum sem dreifast allan bæinn. Allstaðar verður rúnt gesti, svo hægt sé að tryggja 2 metra fjarlægð fyrir þá sem það kjósa. Í Hafnarfirði fólk hvað til að grilla í garðinum. Fasti liðir á Tórsplani falla niður, en bæjarbúum ráðlagt að sperra eyrun og hlusta eftir hljóði íspilsins og hafnarfjarðalistarinnar sem verða á rúntinum. Á Akureyri verður engin samkoma í listigarðinum eða miðbænum líkt og venja Hátíðahöld dreifast að þessu sinni á 6 staði í bænum. Á Ísafirði verða viðburðir einnig smærri í sniðum en venjulega. Ísfirðingar eru engu að síður hvattir til að klæðast sínu fínasta pússi og draga fána að húni. Og á Egilsstöðum verða engin hátíðahöld í Tjarnargarðinum líkt og undanfarin ár, en bæjarbúum bent á að sækja listsýningar í staðinn. Theodór Freyr, í gær lofaður nokkuð góðu veður allt land á þjóðhátíðardaginn 17. júní. Ætlarðu að standa við það? Já, mér sýnist ekki að staða við það. Það bara stefnir í að það verði bara bjart veður nánast allt land. Þetta svona spurningu hvar skýjabakkarnir ná inn úti við ströndina þó sérstaklega fyrir austan. Til þess að gera mild. Gæti að fara í svona 18-19 stig á norðausturhorninu en víðu annars staðar 10-15 og bara fínt 17. júni, myndi ég segja. Takk fyrir það. Jóna Vídís, Kastljós kvöldsins. Nú, við Já. Ætlum áður en að við förum í Kastljósið að þá ætlum við að fara, við ætlum að hafa viðkomu í Garðabæ. Og því að þar var Bjarni Tór Kristinsson í dag valinn bæjarlistamaður bæjarins. Bjarni hefur sungið fjölmörg bassahlutverk í óperuheiminum í gegnum tíðina. Til að mynda hlutverk Ox Barons í Rósarritaranum, der Rosenkavalier í Köln árið 2010,
á móti yngri annar en sopransöngkonunni Tirithe Kanava. Bjarni er eftirsóttur Wagner-söngvari og hefur meðal annars sungið hlutverk Votans í Rínargullinu og fleiri hlutverka. Bjarni Þór söng lag Sigfúsar Halldórssonar í dag við ljóð Sigurðar Sigurðssonar frá Arnarholti við athöfnina. Í dag er ég ríkur, í dag vil ég gefa, við gefanda perlur og sínandi gutt. Gakti í sjóðinn og sættu þér nefa, um sáttin er menntuð og baharna fullt. Það er ókeypis ást. Og með ánægis ást og ekkert að þakka því gullið er fast. Í dag er ég snöð. Þá er komið að kastu þessunum. Heyrðu, hingað kemur Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, fráfarandi formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis. Hún sagði af sér formennskunni í gær og hún sakaði meirihlutann valdníðslu og linnulausar árásir og draga persónu hennar sjálfra sífellt niður í svæðið. Við viljum að spurja Þórhildur Sunnu út í þetta mál og fleiri stöðun á Alþingi og hvort það heilli undir lokin. En strax eftir fréttum þá kemur Einar Örn Jónsson með íþróttir. Reið var í undanriðla Evrópumóts karla í handbolta í dag og mætir Ísland, Portugal, Litáin og Ísrael. Ísland spilar tvo leiki undankeppninar í byrjun janúar í fyrsta sinn. Fyrirkomulag Reykjavíkur Marathons þetta árið var kynnt í dag. Talsverðar breytingar þarf að gera vegna koronaveiru faraldursins. Og Marcus Rashford, framherji Manchester United og enska landsliðsins, náði að snúa ríkisstjórn Bretlands frá því að hætta með matargjafir til fátækra barna. Hann hefur hlotið einróma lof fyrir. Helstu að til fréttana, tveir reyndust smitaðir af koronaveirunni í landamæraskimun í gær. Lögreglumar og Selfossi smitaðist af rúminunum sem voru handteknir helgina. Rúminarnir þrír sem lögreglan lýsti eftir í dag vegna grunnsum brot á sóttkví gáu sig fram síðdegis. Sýni voru tekin úr 78 farþegum í Norræn í Seyðisfjarðarhöfn í morgun, farþegum fjölgar á næstu vikum og óvíst er hver skimar ef hjúkrunarfræðingar fara í verkfall. Í fyrsta sinn í 11 ár leggur Hafrannsóknastofnun til að dregið verði úr þorskveiðum. Almennt leggur stofnunin til að dregið verði úr veiðum vegna lélegrar nýliðunar. Allir íbúar Peking hafa verið beðnir að halda sig innan borgarmarka. Yfirvöld segja útbreiðslu farsóttarinnar graf alvarlega. Smit greindust á Nýja-Sjálandi í fyrsta sinn í rúmar þrjár vikur. Steralyf sem notað við bólgum og ofnæmisengjunum dregur verulega úr dánartíðni sjúklinga sem veikjast alvarlega af koronaveirunni. Lyfið er lyfseðilsskylt hér á landi og til í flestum apótekum. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, vefurinn uppfærður allan sólarhringi við minnum einni á þar hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og aðra dagskrá okkar í rúvappinum. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.